nina umuntu xa etholwa ngokwesi senzo nimsa kwinkundla zamatyala xa efunyaniswe netyala uyaxhola. Well, abantu bethu ngoku bafunyaniswe benetyala baxhonywe Isabel. Ezo nxonyo ezo zezi thina sisibiza ngokubulala. Khazama ucinga Isabel, khazama uqonda uba kunjani uba umuntu omnyama ucinezelekile, usiva ubuhlungu ngaphakathi, unomsindo, unenzondo. Then uzofika omnye wenu anijikele ngemva azonibetreya. Uzokwenza njani wena? Benizokwenza njani? Uzokwenza njani wena? Cela uzifake ehlangwini zabo, ngoba thina ekugqibeleni thina akho lapho besizomsa khona, akho magistrate, akho nkundla yamatyala besizomsa kuyo sithi makagwetywe for ityala lakhe, sithi makagwetywe for isenzo sakhe sibi. Akho bulungiswa apha kweli lizwe for abantu abamnyama.